ko ia, pe ko e hā ʻa e fakaʻilonga ʻo ka ʻene hono fakaʻosi kotoa? Hanga ʻe Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo ne pehē, Vakavakai naʻa takihē kimoutolu ʻe ha taha. He ʻe ha tokolahi te nau haʻu ʻi he hingoa ʻoʻoku mo nau pehē, Ko au ia. Pea te nau takihē ha tokolahi. Pea ka mou ka fanongo ki he ngaahi tau mo e ngaahi talatau, ʻoua naʻa mou fakamanavasiʻi ai kimoutolu, he kuo pau ke hoko ia, ka ʻe kei tuai pē ʻa e ngataʻanga. Koeʻuhi ʻe tuʻu ha kakai ki ha kakai, mo ha puleʻanga ki ha puleʻanga, ʻe ai ha ngaahi mofuike he ngaahi potu kehekehe, ʻe ai ha ngaahi honge, ko e ngaahi kamata pē ia ʻo e langā. Ka mou vakavakai telia kimoutolu, te nau fakaʻilo kimoutolu ki he ngaahi fakamaauʻanga, pea taki ki he ngaahi falelotu ke haha. Pea ʻe fakahopo kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kōvana mo e ngaahi tuʻi koeʻuhi ko au, ke ai ha fakamatala kiate kinautolu. Pea kuo pau ke tomuʻa fanongonongo e ongoongolelei ki he ngaahi kakai kotoa pē. Pea ka nau ka taki kimoutolu ke fakaʻilo, ʻoua te mou fua lotomoʻua, pe ko e hā haʻamou lea ʻe fai. Ka ko e meʻa ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻi he taimi ko ia, mou lea ʻaki ia, he ʻoku ʻikai ko kimoutolu ʻe lea, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe fakaʻilo ʻe he taʻokete hono tehina koeʻuhi ke tāmateʻi, pea ko e tamai ʻene fānau, pea ʻe tuʻu ʻa e fānau ki heʻenau mātuʻa ʻo tāmateʻi kinautolu. Pea te mou hoko ko e fehiʻanekina ʻe he kakai kotoa pē, koeʻuhi ko e meʻa ʻi hoku hingoa ʻoʻoku. Ka ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, tokotaha ko ia ʻe moʻui. Ka ka mou ka vakai ki he meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha ʻoku tuʻu he potu ʻoku tapu ki ai, ʻilonga ha taha ʻoku lau pea ke ne tokanga ki ai. Pea ke toki hola ki he moʻunga kinautolu ʻoku ʻi Siutea, pea ko ia ʻoku ʻi he tuʻa fale ke ʻoua te ne ʻalu hifo ki fale, ʻo maʻa ne hū ki ai ʻe ʻave ha meʻa. Pea ko ia ʻoku ne ʻalu ki he ngoue, ke ʻoua te ne foki ki he ngaahi meʻa kuo tuku ʻi ʻapi ke ʻave hono kofu. Ka ʻoiauē ʻa kinautolu ʻoku feitama mo kinautolu ʻoku toutama he taimi ko ia. Pea mou lotua ke ʻoua naʻa hoko ia he faʻahitaʻu momoko. He ko e ngaahi ʻaho ko ia ko e koto mamahi teʻeki ai hano tatau, talu mei he kamata ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻio, pea ʻikai ʻaupito toe ʻi ai. Pea ka ne taʻeʻoua ʻe fakanounou ʻe he ʻEiki e taimi ko ia, pehē ʻe ʻauha e kakano kotoa pē. Kae telia e kakai fili, ʻa ia kuo ne fili, ko ia kuo ne fakanounou ai ʻa e taimi. Pea kapau ʻe toki pehē atu ʻe ha taha, Ē, ko e Mīsaia ʻoku ʻi heni, ē, ʻoku ʻi hena, ʻoua te mou tui ki ai, koeʻuhi ʻe tupu hake ha kau mīsaia loi mo ha kau palōfita loi, pea te nau fai ha ngaahi fakaʻilonga mo ha ngaahi meʻa fakaofo ʻo fai ke takihē e kakai fili, ʻo ka ne lava. Ka mou tokanga kimoutolu, he kuo u sinaki tala atu hono kotoa. ʻI he taimi ko ia, hili ʻa e mamahi ko ia, ʻe fakapoʻuli ʻa e laʻā, pea tuku ʻe he māhina ʻene huhulu, pea ko e ngaahi fetuʻu te nau ngangana mei he langi, pea ʻe ngatōtō e ngaahi mālohinga ʻoku ʻi he ngaahi langi. Pea te nau toki sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ngaahi ʻao, ʻe haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Pea te ne toki fekau atu ʻene kau ʻāngelo, pea te nau tānaki e ngaahi kakai fili mei he matangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo māmani ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. Pea mou maʻu mei he fiki hono fakatātā. ʻA mo ia, ʻo ka muimui leva hono muka, pea ne kamata lau, ʻo mou ʻilo ai ʻoku ofi e faʻahitaʻu māfana. Pehē foki kimoutolu, ka mou ka vakai kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni, pea mou ʻilo kuo panaki ia, ʻio, kuo aʻu ki he matapā. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻa e toʻu tangata ko eni kae ʻoua ke hoko e ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. ʻE mole ʻa e langi mo māmani, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe ʻikai mole. Ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pe naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai. Ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakakū hono taimi. ʻO hangē ko ha tangata ʻoku teu ʻalu ki muli, hili ʻene tukuange hono ʻapi mo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau tamaioʻeiki takitaha ʻa hono tuʻunga mo ʻene ngāue. ʻOku ne naʻinaʻi foki ki he tauhi matapā ke leʻo, ko ia, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe hoko fakakū mai ʻa e ʻeiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, pe tuʻuapō, pe ʻi he ʻuʻua ʻa e moa, pe hengihengi. Naʻa haʻu fakafokifā pē ia ʻo ne ʻilo kimoutolu ʻoku mou mohe. He ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mau kole, tuku muʻa ke hoko e fakalaulauloto ʻa hoku loto, pea mo e ngaahi lea ʻa hoku ngutu, fakahōifua kiate koe. ʻA koe ko homau koeli mo homau makatuʻu lauikuonga. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kaveinga ʻo e tokoni te u fai, ko e teuteu ke femātaaki mo e ʻEiki. Teuteu femātaaki mo e ʻEiki. He ko e kahaʻu ia ʻo ʻetau moʻui. Pe te ke femātaaki mo e ʻEiki, ʻo ka toe hoko mai e ʻEiki. Pe ko hoʻo pekia, ʻo ke femātaaki ai mo e ʻEiki. Ka kuo pau ke tau femātaaki mo e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e konga lahi ʻe ua ʻo e tokoni te u fai, ko e ʻuluaki ko ʻeku feinga ke fakamatala kiate kimoutolu, pea mou fakahinohino kimoutolu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ʻa Sīsū, ko e ngaahi meʻa ia ʻe hoko, ko e teuteu ʻene toe hoko mai, kuo ʻosi hoko ia. Pea koeʻuhi ko e ʻosi hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko e meʻa leva hono ua, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he tōʻonga moʻui ʻoku taau ke tau teuteu ʻaki ʻetau moʻui ke tau femātaaki mo hotau ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuluaki leva, ko e ngaahi konga lahi ʻo e talanoa ko eni, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻi he veesi ʻuluaki ʻo lele ai ʻo aʻu ki he veesi 31. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia kuo ʻosi hoko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko e teuteu ia ʻo ʻene toe hoko mai. Ko e talanoa ko eni ko e tali ʻe Sīsū e fehuʻi ʻoku fai ʻi he veesi 4 ʻe Pita, Sēmisi mo Sione mo ʻAnitelū. Ko e kau tautehina eni ko ē ʻo e kau ʻaposetolo. Sēmisi mo Sione, Pita mo ʻAnitelū, ko e ongo tautehina ia. Pea ko ʻena fehuʻi naʻe pehē veesi 4, talamai, pe hoko fakakū ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko e hā ʻa e fakaʻilonga ʻo ka ʻene hono fakaʻosi kotoa. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ko ʻenau fie ʻilo pe anga fē, ko e hā e fakaʻilonga kuo teu ke fakaʻosi e meʻa kotoa pē, kuo teu ke fakaʻauha e meʻa kotoa pē, pe kuo teu ke hoko mai e ʻEiki pea fai e fakamaau lahi. Ko e fehuʻi ia. Pea ko e toenga ʻo e talanoa, ko e tali ʻo e fehuʻi ko ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki. Naʻe talaange ʻe he ʻEiki, sio he veesi 30 mo e veesi 31. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻa e toʻu tangata ko eni. ʻA e toʻu tangata ko Sīsū, toʻu tangata ʻo Pita mo Sione mo Sēmisi mo ʻAnitelū mo e kau ʻaposetolo. He ʻikai mole e toʻu tangata ko ia, kae ʻoua ke hoko ʻa e meʻa ko ia kotoa pē. ʻA e meʻa fē? ʻA e meʻa ko ē ʻoku fakamatala ki ai e ʻEiki ko e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko. Sai, ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga heni, ko e talanoa ko ē ʻoku hoko ʻi he veesi 26 mo e 27. Pea te nau toki sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ʻao, pea haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Pea te ne toki fekau atu ʻene kau ʻāngelo pea te nau tānaki ʻa e kakai fili mei he matangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo māmani ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. ʻA ia, te nau toki sio ki ai. ʻE sio ki ai e toʻu tangata ko ia. He ʻikai ʻosi e toʻu tangata ko ia, kae ʻoua kuo nau sio kuo hoko mai ʻa e ʻEiki he ngaahi ʻao mo ʻene kau ʻāngelo ke tānaki e kakai fili. Ko e fehuʻi leva, naʻa nau sio ki ai ʻanefē? Ko fē taimi naʻa nau sio ai ki ai? ʻOku ou ʻilo ko e tali, ko e ʻaho ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki, ko e ʻaho ia naʻe hoko ai ʻa e meʻa ko ē, ʻa e hāʻele, ʻa e hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao mo e nāunau lahi ʻo ne ʻafio ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua kuo talu mei muʻa. Pea ne fekau atu ʻene kau ʻāngelo ke nau fai e ngāue ko eni lolotonga fai, ʻa eni ʻoku fai he ʻaho ni, ʻa eni ʻoku fai he malanga ko eni, ko e tānaki ʻo e kakai fili ʻaki ʻene kosipeli. Mou fanongo ko e lau eni ko e talanoa eni ko ē ʻa Luke Ngāue vahe 1 veesi 9. Pea ʻi heʻene folofola pehē, ʻa ia ko Sīsū ia, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea naʻe kilala hake ia ʻe ha ʻao ʻo fakapuli meiate kinautolu. ʻA ia, ʻoku pehē ko ē, te nau sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ngaahi ʻao. Ko e meʻa naʻa nau mamata ki ai, ʻi he ʻaho naʻe ʻohake ai e ʻEiki ʻi he ʻao, ʻo ʻave atu ia ke fakakakato ai ʻa e meʻa ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Taniela, ʻia Taniela vahe 7, veesi 13 mo e 14. Tau sio ki ai ngaahi lēsoni ko eni uike ni, mamata ʻa Taniela, lēsoni ko ē ʻaho Falaite, ki he tokotaha ʻoku hangē ha Fanautama ʻa Tangata ʻoku hāʻele mai ʻi he ʻao, ki he ʻao ʻo talu mei muʻa, ke fakanofo ia ke hau ki he ngaahi faʻahinga mo e ngaahi puleʻanga, pea ko hono hau ʻe taʻeliua, ko hono puleʻanga ʻe taʻengata. Ko fē ʻaho naʻe hoko ai ʻa ʻene hāʻele hake ʻi he ʻao? ʻEne hāʻele, ʻene hoko mai ʻi he ʻao. Ko e ʻao ko ia. He ko ia naʻe talaange ʻe he ongo ʻāngelo, pea tau foki ki Ngāue vahe ʻuluaki, lolotonga ʻenau tuʻu ʻo sio fakamamaʻu ki he ʻohake ʻo Sīsū ʻi he ʻao, ʻasi mai e ongo ʻāngelo ʻo talaange kiate kinautolu, ko e Sīsū ko ia ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu pē ʻo hangē tofu pē ko e anga ko eni ʻo ʻene hāʻele ki langi kuo mou mamata ki ai. ʻA ia, hangē tofu pē ko ʻene hāʻele hake ʻi he ʻao, ʻe toe pehē pē ʻene haʻu, he te ne hāʻele mai ʻi he ʻao. Ko e meʻa kāinga, ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻa Pita ko ē he ʻaho Penitekosi ʻo ne pehē, heʻene tuʻu ʻo malanga fakafonu he Laumālie Māʻoniʻoni pea fai atu ʻene malanga pea ne pehē ange kiate kinautolu, ʻAua. ʻA ia ko ʻene talanoa eni kia Sīsū. ʻI hono hākeakiʻi leva he māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻa ia hono hākeakiʻi ʻa Sīsū, mo ne maʻu foki mei he Tamai e talaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa ne lilingi mai ʻa e meʻa ni, fanongo, ʻa ia ʻoku mou sio mo fanongo ki ai. ʻE fakamoʻoni e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, ʻe mamata he toʻu tangata ko ia, toʻu tangata ko ē kau ʻaposetolo, toʻu tangata ko ē naʻa nau hanga ʻo kalusefai e ʻEiki, te nau sio mo fanongo ki hono hākeakiʻi ki he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao, ke fakanofo ia he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea talamai leva ʻe Pita, kuo hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Mīsaia, pea kuo folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho fili ko ho tuʻunga vaʻe. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko ʻene hoko mai ʻi he ʻao ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻa Maʻake vahe 13, ko ʻene hoko atu ia ki he ʻao ʻo e ʻOtua hono hākeakiʻi heʻene hāʻele hake, pea fakanofo ia he toʻomataʻu ʻo e ʻEiki, ko e Kalaisi mo e Mīsaia, pea kuo ʻoange ki ai e pule taʻeliua. Ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga taʻengata. Meʻa naʻe ʻohovale ai ʻa Taniela heʻene vīsone, he naʻa ne pehē ʻe ia, ko e pule ko ē ki he fuʻu ʻunivēsi ko ha ʻotua pē. ʻOhovale heʻene sio ko e hakoʻi tangata. Lea ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū he ngaahi kosipeli, ko e Fanautama ʻa Tangata. Ko e toʻo mai mei ai. Ko e Fanautama ʻa Tangata, ko ia ʻoku hoko atu he ngaahi ʻao kia talu mei muʻa, ke fakanofo ia ko e hau, ko e pule, tauhi kiate ia e ngaahi kakai mo e matakali. Kāinga, ko e talanoa ia ʻo e hākeakiʻi hotau ʻEiki. ʻA eni ʻoku lolotonga hoko, ʻa eni ʻoku lolotonga ʻafio ai mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻa ia ʻoku talamai ko e pule ʻo e fuʻu ʻunivēsi ko eni. Pea ko e ngāue ko ē ʻoku ne fai he taimi ni, ko hono fakavaivaiʻi kiate ia hono ngaahi fili, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi 27, kuo ne fekau atu ʻene kau ʻāngelo ke nau tānaki e kakai fili mei he ngaahi matangi ʻe fā. Ko e anga eni e fakavaivaiʻi hono ngaahi fili. ʻOku ne fakavaivaiʻi kinautolu ʻaki e kosipeli, ʻaki hono tānaki mai kinautolu, ʻaki ʻene hanga ʻo liukavaʻi kinautolu. Mou fanongo ki he lau ʻa Paula ʻia Kalētia vahe 3 veesi 8. Pea ko e Tohi Tapu, ʻi heʻene vakai mamaʻo ʻi muʻa ʻa e fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻa e Senitaile mei he tui pē, ko ia naʻa ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻi muʻa kia ʻĒpalahame ʻo pehē, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē. Sio, ko e tala ko ē naʻe fai ko ē kia ʻĒpalahame, ʻe monūʻia ʻiate koe e faʻahinga kotoa pē. Ko e meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu ʻi he ʻaho ni, ne tānaki ʻaki kitautolu ʻene kosipeli, ne hanga ʻo ʻomi hono Laumālie ke lea ki hotau loto, kuo fakatonuhia kitautolu, ʻo ʻikai ko haʻatau ngāue lelei, ʻikai ko haʻatau lakanga he siasi, ka kuo fakatonuhia kitautolu ko e meʻa heʻetau tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tānaki. Kapau ʻoku ke fifili pe ko e taha koe ʻo e kakai fili ʻa e ʻEiki, ko e fehuʻi tonu ke ke fai kiate koe, pe kuo ke tui nai ki he kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Pe kuo fakamoʻoni e Laumālie ʻi ho laumālie ʻoku fakatonuhia pē koe mo au ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻUhinga ia, kuo tau maʻu ʻi loto ʻa e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sio, ko e tānaki ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko eni kuo ne hoko mai ʻi he ʻao ʻo ʻafio he ʻao ʻo talu mei muʻa, ko e ʻEiki e fuʻu ʻunivēsi. Mamata ki ai ʻa Hepelū vahe 12, he ko e tānaki ko ē ʻoku fai, ko e tānaki ia ʻo e siasi fakalangi. ʻA e siasi ko ē ʻoku tau kau ki ai ko e meʻa heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fanongo ki he talanoa eni ʻa Hepelū vahe 12. Ka kuo mou ʻunuʻunu mai, ʻa kimoutolu kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa kimoutolu kuo mou maʻu ʻi homou loto e fakapapau, kuo fakamolemole homou ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko kimoutolu ko ia. Talamai ʻe Hepelū vahe 12 veesi 22 ki he 24, kuo mou ʻunuʻunu mai ki he moʻunga ko Saione, mo e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ko Selusalema fakalangi, pea ki he ngaahi toko mano ʻāngelo, ko e kātoanga ʻo e fakataha e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi he langi. Pea ki he ʻOtua ko e fakamaau ʻo e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau angatonu kuo fakahaohaoa, pea kia Sīsū ko e fakalaloa ʻo e fuakava foʻou ki he taʻataʻa luluku, ʻoku lea ʻo lelei hake ʻia ʻĒpeli. Sio ko e siasi ʻoku fakatahataha ʻe he ʻEiki. ʻOku ne hoko atu ʻi he ʻao ʻo ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Fekau mai ʻene kau ʻāngelo, ʻa eni ʻoku tau ōmi ʻo malanga ʻaki e kosipeli, ke tānaki kitautolu ki moʻunga Saione. Ko e kakai kuo fakamaʻa ʻaki hono taʻataʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku sio vīsone ki ai ʻa Sione mei he motu ko Pātimosi. Fakahā vahe 7, mo e meʻa ʻe talanoa hili ia naʻa ku vakai. Pea tā ko e fuʻu kakai lahi ʻa ia he ʻikai lava ʻe ha taha hono lau. Ko e kakai mei he puleʻanga kotoa pē, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi lea, naʻa nau tutuʻu he ʻao ʻo e taloni, pea he ʻao ʻo e Lami, kuo nau kofu ʻaki e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa, pea nau toʻo e ngaahi vaʻa paame, pea naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, ko hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Sio, ko e tānaki ia ʻoku fai ko ē ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku ʻafio he ʻao ʻo talu mei muʻa. Ne ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai, kae tānaki mai ki ai ʻa e kakai naʻa ne fili ʻaki kimuʻa kuo fakavaivaiʻi he kosipeli. Talamai leva kiate kitautolu ko e kakai ko eni, lea mai ki ai, lea mai tangata ko ē mei he langi, taha e kau mātuʻa ko ē he langi, talamai kia Sione. Ko e kakai ko eni kuo tānaki, ko kinautolu ia. Nau haʻu mei he fuʻu mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, ko kinautolu eni. Nau ōmi. Kuo tānaki mai kinautolu mei he ngaahi matangi ʻe fā. Ko e siasi ia ʻo e ʻEiki, nau tuʻu mo e ʻEiki. Pea mou sio ki heʻenau lea. Ko hotau fakamoʻui, ʻikai ke fai ʻaki hotau lakanga he lotu, ʻikai ke fai ʻaki ʻetau ngāue mālohi he lotu. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻamanaki pē, moutolu e kau mātuʻa hotau siasi, ʻoku ke maʻu ʻa e fakapapau ko ia. Ko ʻetau maʻu moʻui taʻengata ʻatautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau lotu, pe ko ʻetau māʻoniʻoni. Ka koeʻuhi, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku tau maʻu foaki pē, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva ʻe Sīsū, foki leva ki he talanoa ko ē Maʻake vahe 13, talaange leva ʻe Sīsū, mou maʻu mei he fiki hono fakatātā. Naʻa mo ia ʻo ka muimui leva hono muka pea ne kamata lau, mou ʻilo ai kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, mou sio ki he taimi ko ē ʻoku talamuka e fiki, mou ʻilo leva kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. Ko e kiʻi fuʻu fiki ʻo homau kaungāʻapi mui hē, kuo fai lau e kiʻi fuʻu fiki, ʻa ia ʻoku mahino leva ko e faʻahitaʻu māfana eni ʻoku tau kamata atu ko eni, fakaʻilonga tatau. Ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e taimi ko ē ʻoku fai lau ai e fiki, ʻoku tatau ia mo hoʻomou mamata ki he hāʻele atu ʻa e ʻEiki, ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi ʻao ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea tānaki kiate ia ʻe he kau ʻāngelo ʻene kakai fili. Ko e muka ia e fiki. Kapau leva ʻoku mou sio ki he ʻafio ʻa e ʻEiki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea kuo tānaki hono kakai ʻaki e kosipeli, ʻa e kosipeli ʻoku ne ʻomi e fakatonuhia ʻo ʻetau ngaahi angahala, ko e maʻu pē ko e meʻa he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kapau ʻoku mou sio ki ai, pea ʻoku totonu ke tau sio ki ai. Pea mou ʻilo leva ai, talamai, kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. ʻA ia ʻoku pehē leva he fakamatala ko ē ʻa e kiʻi kupuʻi tohi ʻo pehē, ka mou ka vakai kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni, mou ʻilo kuo panaki ia ʻi he matapā ai. Kāinga, kuo ʻosi ofi he matapā, ko e fiemaʻu te ke fakakaukau maʻu pē ki hoʻo mate. He kuo ofi he matapā. He ko e mate, pe ko ʻetau fehangahangai, pe ko e hāʻele mai e ʻEiki, ʻoku tau vāofi ʻaupito kitautolu mo ia. Talamai ʻe Sīsū he veesi 32, ʻoku teʻeki ke tau ʻilo e ʻaho ko ē ʻene hoko mai. Hangē pē ko e ʻaho ʻetau mate. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Pe naʻa mo e ʻāngelo he langi, naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Ka neongo ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, ka mou sio ko e fekau ko ē ʻoku fai ki he kakai kotoa pē, veesi 37, ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, moutolu e kau ʻaposetolo, ʻoku ou tala ia ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Sio, koeʻuhi kuo ʻosi ofi ʻaupito mai ʻa ʻetau femātaaki mo e ʻEiki, pe ko hoʻo femātaaki mo ia ʻi hoʻo mate, pe ko hoʻo femātaaki mo ia ʻene toe hoko mai. Kuo ʻosi ofi mai, ʻoku fiefia maʻu pē, fanongo maʻu pē ki heʻetau setuata lahi ʻoku ne pehē, ko e ʻaho kotoa pē, ko e ʻaho fakaʻosi pē moʻui, pea ʻoku totonu ke pehē ʻetau moʻui. Ko e ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui, ko e ʻaho kotoa pē moʻui, ko e ʻaho naʻa ko hono fakaʻosi pē, talamai kiate kitautolu ʻe Sīsū naʻa hoko mai ia he efiafi. ʻOku ʻikai te mou ʻilo pe hoko fakaʻoku, veesi 35. Pe hoko fakaʻoku mai e ʻeiki ʻo e ʻapi, pe hoko mai he efiafi, pe hoko mai tuʻuapō, pe hoko mai he ʻuʻua ʻa e moa, pe hoko mai hengihengi. He haʻu fakafokifā pē. Totonu ke tau moʻui, ke tau ʻosi mateuteu. Meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fehuʻi kiate koe. Ke ʻosi mateuteu ki hoʻo mate, ke ʻosi mateuteu ke ke femātaaki mo e ʻEiki, ko ʻetau mate te tau femātaaki ai mo e ʻEiki. Pe ko e hoko mai ʻa e ʻEiki, tau femātaaki ai mo ia. ʻE anga fēfē leva ʻetau leʻo, taʻe te tau mohe? Konga fakaʻosi. Ko e ʻuluaki, tau foki ki he vahe 13, talamai ʻe Sīsū, ko e foʻi maka kotoa pē He ʻikai ʻaupito tuku ʻi heni ha foʻi maka ʻo taʻeholo, kāinga. Mahuʻinga pē naʻa ko e muimui mai pē eni he talanoa ʻe foaki ʻa e uitou he uike kuo hili. Ke ʻoua naʻa ke langa ʻe koe hoʻo koloa, ʻoua naʻa ke hanga ʻo faʻo hoʻo koloa tuku heni, pe ko ha fale, pe ko ha tuku ai ho loto ai. He fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Ko e koloa kotoa pē ʻoku ke maʻu, mo e koloa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ko e koloa foaki pē. Maʻu pē vala, maʻu mo e meʻakai, totongi hoʻo rent, pea ke sio pe ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu ke ke foaki ki ai. Kapau ʻoku ʻikai, lahi pē foaki hotau siasi, ʻetau charity ko hotau siasi, ʻetau tufa tokoni ki he kau masiva, foaki ki ai, he ʻoku ke ʻilo. Fakaʻamu ke hoko mai, kapau ʻe hoko mai e ʻEiki ʻa hengihengi, ne ʻilo ko hoʻo koloa, ko e koloa foaki, ʻoku ʻikai ke haʻo koloa ʻaʻau, ko e koloa fokotuʻu koloa, ko e tānaki koloa ʻaʻau he maama ko eni. He ʻoku ke sio, talamai, ʻe tau laʻi ʻetau moʻui ʻatautolu ai ki hē. Ko hono hoko, talamai kiate kitautolu, tokanga naʻa takihēʻi kimoutolu, sio ki he veesi 5 mo e 6, pea hanga ʻe Sīsū ʻo lea, mou vakavakai naʻa takihē kimoutolu he ʻa taha, he tokolahi ʻe omi ʻi hoku huafa. ʻIkai ngata ai, talamai he veesi 21 mo e veesi 22 kiate kitautolu, ʻe ʻi ai e kau Mīsaia, te nau pehē ko e Mīsaia ʻoku ʻi heni, pe ʻoku ʻi hena, ʻoua te mou tui ki ai, koeʻuhi he tupu hake kau Mīsaia loi. Kāinga, te tau ʻilo fēfē kau Mīsaia loi, mo e kakai ʻoku nau omi ʻo loi? Nau ō mai he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae ʻosi ia ko ia ʻoku ʻikai ke moʻoni, tau ʻilo heʻenau moʻui. Folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 7 veesi 15, 16, mou lamalama e kau palōfita loi, ʻa e faʻahinga ʻoku haʻu kiate kimoutolu ʻoku nau kofu hangē ha sipi, ka ʻi loto ko e fanga ulofi fekai kinautolu. Ko honau ngaahi fua te mou ʻilo lelei ai kinautolu. He ʻoku toli kālepi mei he vao talatala, pe ko e fiki mei he ngatae? Tā ngaahi fili lahi ʻoku ou sio ki ai, kakai ko ē naʻa tau ʻi heni pē ka ʻoku nau ō tuʻu mei tuʻa. Ko e kakai lea loi. Pea ʻoku ʻikai ke te ʻilo kita ia pe ko fē taimi te nau moʻoni ai. Sio, talamai he ʻaposetolo ko Sione, 1 Sione vahe 3 veesi 7. Siʻi fānau, ʻoua naʻa takihēʻi kimoutolu ʻe ha taha, ko ia ʻoku fai māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ia, ʻo hangē foki ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku fai angahala, ko e tupu mei he tēvolo ia. He ko e tēvolo ko e fai angahala mei he kamataʻanga, ko hono ʻuhinga ia naʻe fakaeʻa ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne holoki e ngaahi ngāue ʻa e tēvolo. Sai? ʻIlo pē tautolu e kau palōfita loi mo e kakai lotu loi ʻi honau ngaahi fua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kāinga ʻoku ʻikai ke pehē ʻetau moʻui, tau hiki kitautolu mei he mate ki he moʻui. Ko e meʻa hono tolu, talamai, mou kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, veesi 13, ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, te ne fakahaofi ʻene moʻui. He ko e hā? He fehiʻanekina kitautolu, koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻEiki, te mou hoko ko e kau fehiʻanekina ʻe he kakai kotoa pē ko e meʻa hingoa ʻoku. Sio, ʻikai ke ʻofaʻi kitautolu. Kapau ʻoku ke haʻu koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻamanaki ke ʻofeina koe ʻe he kakai, pe maʻu tokolahi ho kakai te nau muimui kiate koe, he ʻikai maʻu ia. He ko e ngāue ko eni ko e ngāue ʻe fai ʻe he kakai fehiʻanekina. Sio ki he veesi 9, talamai, mou vakavakai, telia te nau fakaʻilo kimoutolu ʻe he ngaahi fakamaauʻanga, ʻo taki e ngaahi falelotu ke haha, fakahopo kimoutolu he ʻao e ngaahi kōvana mo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ko au, ke ʻi ai ha fakamatala kiate kinautolu. Ko e meʻa ʻoku fai ʻoku hoko he taimi ni. Fakamaauʻanga e fonua, ngaahi falelotu ko ē naʻa tau faʻa malanga ai, kōvana mo e tuʻi. Talamai aʻu ki he ngaahi fāmili. Veesi 12 mo e 13, fakaʻilo ʻe he taʻokete hono tehina, koeʻuhi ke tāmateʻi, ko e tamai ʻene fānau, pea ʻe tuʻu e fānau ki heʻenau mātuʻa, tāmateʻi kinautolu, pea te mou hoko ko e kau fehiʻanekina. Talamai he veesi 19 ki he 20, ko e ngaahi ʻaho ko ia ko e koto mamahi. Teʻeki ai hano tatau talu mei he kamataʻanga hono ngaohi ʻo e ʻOtua ʻa māmani ʻo aʻu ki he taimi ni. ʻIo, pea ʻikai ʻaupito toe ʻi ai. Kāinga, mou nau fanongo ki he Fakahā vahe 7, e fuʻu kakai ko ē naʻa nau tuʻu he langi, naʻa nau fou he fuʻu mamahi lahi, ko e ngaahi mamahi ia heʻenau kītaki, koeʻuhi ko hono fakatangaʻi mo hono fehiʻanekina kitautolu, ko e meʻa ʻi he ʻEiki. Talamai ʻe Sīsū, ke tau hokohoko atu pē tautolu hono malanga ki he kosipeli. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa te ne maluʻi kitautolu mei he takihēʻi. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa te tau lava tali ʻaki hotau kau fehiʻanekina, ka ko ʻetau malanga ʻaki pē kosipeli. ʻA e kosipeli ʻoku tau moʻui ai, talamai, ʻe lea e Laumālie ʻiate kimoutolu. Talamai ʻe Paula, Loma vahe 8 veesi 26, pehē foki, ko e Laumālie, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne tokoniʻi ʻeta vaivai ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ta ʻilo pe ko e hā te ta lotua ke hoa mo ʻeta faingataʻa. Taimi ʻoku hoko e faingataʻa, ʻoku ʻikai te tau ʻilo pe ko e hā e meʻa te tau lotua. Ka ko e Laumālie ʻoku ne hūfekina ʻe ia kitaua ʻaki e ngaahi toʻe ʻoku ʻikai fakamatala. Faʻa fakamatala, mou sio ange. Tokoni kitautolu ia he Laumālie ʻi hotau ngaahi faingataʻa. Ko e fakaʻosi leva. Talamai ko ʻetau teuteu ko ē ke tau fehangahangai mo hotau ʻEiki. Talamai kuo ne ʻosi hanga ʻo tuʻutuʻuni ʻa ʻa e ngaahi ʻe tamaioʻeiki takitaha hono lakanga ke fai. Veesi 34. Talamai leva ʻoku ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau tamaioʻeiki takitaha ʻa hono tuʻunga. Kāinga, ko tautolu e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. Ko ʻeta kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fatongia ke fai. ʻA ia ko au, ko e ngāue ke fai, ko e teuteu e folofola. Fononga ki he lau ʻa Paula ʻi Loma vahe 12 veesi 6 ki he 8, pea ko eni, ʻetau maʻu e mafai fakalaumālie, ʻa ia ʻoku faikehekehe fakatatau ki he kelesi ʻoku foaki mai. Ko e kapau ko e malanga palōfisai ia, tau fai ke homo ʻetau tui. Kapau ko e lakanga tauhi, tau nofo pē heʻetau lakanga tauhi. Ko ia ʻoku faiako, ke ne nofo pē heʻene faiako. Pea ko ia ʻoku fai enginaki, ke ne nofo pē ʻi heʻene enginaki. Ko ia ʻoku fai ʻa e foaki, ke ne fai ʻataʻatā. Ko ia ʻoku takimuʻa, ke ne nima mo e vaʻe. Ko ia ʻoku ne fai manavaʻofa, ke ne vēkeveke fai. ʻE kāinga, ka hoko mai e ʻEiki ʻa efiafi, pe ko e tuʻuapō, pe ko e ua e moa hengihengi, ʻoku ke tauhi ho lakanga fakatamaioʻeiki? Naʻe ʻeke ange ʻe he tokotaha kia Uēsilē, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai kapau te ke ʻilo ko ho ʻaho fakaʻosi pē eni ʻi māmani he ʻaho ni? Talaange ʻe Uēsilē, te u ʻā ʻi he 4 ʻa hengihengi ʻo ʻai ʻeku ipu tī. Te u ʻalu he 6 ʻo ʻaʻahi kia Mrs Brown he falemahaki. Ko e 10 efiafi, te u mohe ke u ʻā hake ʻi langi. Kapau ko ho ʻaho fakaʻosi ē, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Ko e fakaʻamu, kāinga, ka tau ka mohe he pō ni ʻo tau femātaaki ai pē mo e ʻEiki, ke ʻosi maʻu ʻi ho loto ʻa e fakamolemole ʻo e ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fakaʻosi muʻa ʻetau lotu, ʻo tali mai ʻetau lotu. Tau lotu.